Hæ, Fjóla Signi hérna með nýjan upphitunarhring nummer 2. Þetta eru 7 mismunandi æfingar og sama og með upphitunarhring 1 þá legg ég upp með að maður gerir æfingarnir í 30 sekúndur, svo hvílir maður í 10 sekúndur á milli og svo getur maður að fara 1 eða 2 hringi eftir hversu miklu upphitun maður þarf. Fyrsta æfingin það eru sprellikallar, það bara hendur samsíða með fótum, síðan að skíðahopp, þá hoppa maður með skakkstæða hendi á móti fæti. Þriðja æfingin svo englahopp, þá nær maður í tætnar og svo hoppa maður eins hátt upp og maður getur. Beygir sig ná í tætnar og hoppa eins hátt upp og maður getur. Næst að kálfapressa, stendur maður í fætinar og lyftir sér upp á tær, passa að ökklan detti ekki út, maður lyftir sér beint upp og alla jafnt og alla. Þá það fljúandi bakæfing, þá lyftir maður höndum og fótum upp, lætir hendurnar aftur fyrir sig, fram aftur og svo niður. Lyftir upp, hendur aftur og aftur niður. Maður finnur spennuna í bakinu, við sjáum þetta frá öðru sjónarhorni, þá fettir maður sig aðeins og svo aftur niður. Ef þetta er óþægileg bakaðingur getur maður gert súpumann bakaðingur líka í staðinn. Svo að grunnar kviðaðingar og fer maður ekki allalegð upp, bara svona stutt. Síðast svo arbeigur, maður getur gert það erfiðar með að horfa breynt fram. Þá að þetta var upphitunarhringur 2. Ég vona að ég geti nýtt ykkur þessar æfingar. Takk alveg fyrir að horfa.